Nos y dda i chi gyfeillion a chroeso I sgorio a'n gweddarllediad ni o'r gêm fawr rhwng y Bala sy adre yn erbyn y tîm ar frig uwch gyngrair Cymru, Ceycona. Y tîm cartre yn cael ei harwain gan y gŵr yma, Chris Venables, yn y trydydd safle, a mae Ceycona'r ymwelwyr yn gwybod y gallai buddigoliaeth yma fod yn allweddol iawn, iawn. Yn hym, y Bala heno, wel, doeddwn ni'm yn disgwyl unrhyw newid o gwbl. Yr 11 a chwaraeodd yn erbyn y derwyddon cefn oedd wedi cael ei gyhoeddi, ond yna oedd yna anaf bach yn yr awr ddiwethaf I Ryan Price, felly mae o allan ac mae Lasana Mendes yn dod mewn yn ei lef o. A'r disgwyl ydy y bydd Oliver Shannon yn symud nôl i'r amddiffyn a Lasana Mendes yn cymryd ei lef o yng nghanol y cae. Yn hym, yr ymwelwyr, wel, mae yna ddau newid. Mae Aaron Williams wedi ddewis yn y llinell flaen yn lle creu cyrran y cyflymder falle sy'n gan Williams yn mynd I fod yn bygythiad o safbwynt yr ymwelwyr, a mae Neil Dans, hynod brofiadol, yn dechrau gêm I Ceycona am yr eildro ers symud yma dros yr haf. John Hunt sy'n yn colli I le ynte. Johnny Spittle fanna wedi dangos tipyn o gysondeb yn ei gêm y tymor yma, wedi cael catre newydd yma ar faes tegid, felly bydd e'n dangos heno I Andy Morrison pam bod wedi rhyddhau a gadle ddod i'r Bala. A'r chwedl yma, wel, mae wedi bod yn wirthiol I Ceycona tymor yma, wedi creu 8 gôl y mwyaf yn y gyngrair, felly edrych ma'n I weld yn cymryd amddiffyn y Bala arno heno. Tom Owen, o Benarlag yn Sir y Fflint, 27 mlwydd oed, sy'n dyfarnu ac yn parhau efo'r traddodiad ag eithrio yn ddiddorol iawn. Chris Venables, pawb yn penglunio. Mae yna 9 pwynt o wahaniaeth rhwng y trydydd safle lle mae Bala a'r prif safle lle mae Ceycona. Byddai'n 12 a Bala allan ohoni'n llwyr fyddech chi'n tybio. Petai yr ymwelwyr yn gallu cael buddigoliaeth yma. Venables am roi pwysau cynnar. Y gic lawr ganol y cae. Ie, a fel o'n i'n awgrymu, Shannon yn chwarae yn y cefn, a di gyffyrddiad cyntaf o ddim yn un da, dim ond syth at pŵl. A Will Evans at Correa, at Venables. Mae hwn yn ymosodiad addawol tu hwnt Mendes nôl at Correa! Am gychwyn gan y Bala o'i hanner I hunain. Ton o ymosodiad a mae'r tîm ar frig uwch gyngrair Cymru wedi cael sioc a deud y lleia. Ac mewn llai na munud, mae'r Bala ar y blaen. Wel, na ddechreuad i'r Bala. Amddiffyn Ceycona a'r goll yn llwyr yn sefyllfa yma. Venables yn chwarae bêl, pwysau bendigedig ar y bêl yna I Mendes, a mae'n rhoi I Correa, a Correa yn gorffen yn gelfydd gyda'i droed chwith. Ond y pwysau ar y bas yna gan Venables yn berffeth I Mendes. A wedyn y gorffen yn gelfydd gan Correa. Cyflymdra ble oedd amddiffyn Ceycona, wi ddim rhy siŵr fyna, ond rhaid nhw ddihuno fyny. System newydd yn credu gan y reolwr Andy Morrison heno, a ddim yn siŵr bod y chwaraewyr yn gwybod beth nhw'n wneud, bod yn honest, Nick. Wel, os oes rhywun yn gwybod am sgorio goliau, ym mhartner I heno Tommy Morgan di hwnna. Ac dwi'n credu y byddai Tommy di bod wrth I fodd yn cael y lle gafodd Correa I anelu honna. Ac am gychwyn. Falle'r cychwyn oedd y gêm I angen. Achos beth sy'n ironic, oedden ni'n darogan. Efo'r ergyd, heiber postyn gan Davies, oedden ni'n darogan, mae prin fydda'r goliau me heno, Tommy. Wel, mae ni'n dechrau yn groes beth o'n ni'n ddisgwyl y ddau o'n ni. Y penniad mlaen fyna gan Wild, yn gynnar I Danny Davies, cymryd i'r ergyd, ond
ddim yn methu taro'r nod. Ond mae diddorol gweld bod Poole yn chwarae ar yr ochr dde. Mae John Disney yn chwarae ar yr ochr chwith fel cefnwr chwith. Felly, fi ddim yn siŵr pam mae'r newidiadau yma wedi cael ei wneud gan Andy Morrison. Yw cydbwysedd y tîm ddim yn edrych yr un peth i fi, achos maen nhw rhan fwy o'r amser yn chwarae 3 yn y cefn. Ond, na fe, Andy Morrison sy'n gwybod. Gan i weld sut beth byddai'n datblygu yn ystod y 90 munud nesaf. Mae un peth yn sicr, mae Morris a Cey Conna ar dan, y bel at Poole. Chwarae'n saff gan Nathan Peat. Ac sut fydd y tîm ar frig uwch gyngrair Cymru yn ymateb. Cic gornel, gynta'r gêm, ac Aaron Williams i'w chymryd i. Ac ond oedd i'r hyfedd bod ni'n sôn falle bod Aaron Williams wedi cael ei ddewis oherwydd i gyflymdar. A chyflymder yn sicr ddoth ar gôl i'r Bala. Mewn gan Williams. A mae hwnna. Oedd i ar Smith. Ond tafliad dim cornel. A Williams eto'n paratoi i'w chymryd i. Mae tafliad hir gan Williams felly. O, mae hwnna'n rhydd! A mae Horan, dwi'n credu, di rhoi hwnna mewn. Bler a deud y lleia, ond am y mateb gan Cey Conna, am siom i'r Bala. A 2 gôl sy'n bradychu am ddiffyn difrifol. Difrifol, y ddau dîm, Nick. Wel, dych chi'n disgwyl eich cefnwyr chi ennill y frwydr yna yn yr awyr, ond dim tro yma. Gennym Michael Wilde cael cyffyrddiad bach fan hyn, mor bwysig, a George Horan yn gorffen o lathyd allan. Ond, chwarae teg, rhaid chi rhoi clod i dîm Andy Morrison. Maen nhw bob amser, wel, chi'n byth talu nhw off, gweud bod nhw ddim yn mynd i ymateb nôl. Mae rhyw gymeriad yn perthyn i'r tîm yma, heb os na goni bai. Oedd na ryw olwg pwrpasol arnyn nhw yn syth yn doedd ar ôl y sioc yna arna. A mae'n dangos beth mae Tommy a fi'n wybod. Mi fyddwn ni'n onest, do'n ni ddim yn rhagweld llawer o goliau ar y raddfa yma. Bydd eisiau cyfrifiannell arno ni. Mae'r Seintiau gyda llaw yn chwarae heno yn erbyn y derwyddon cefn. A mae'r Seintiau ar y blaen yn barod o 1 gôl i ddim. Falle, Tommy, mae hon ydi noson y goliau diri. Wel, nath rwy'n weid 5-4, ynddo fe? Cyn i'n dod ar yr awyr. Gymrau'r clod am honna, chwerthu ar eich pen, am ymhenni nath chi gyd. Holmes i gymryd y tafliad. Kieran Smith oedd nôl yn cynorthwyo. A Poole di geid digon i sicrhau mae i'r ymwelwyr bydd y tafliad yn mynd. Ac o 2 dîm cry ynde. Oeddech chi'n sôn, Tommy, am pa mae'r benderfynol oedd Cey Conna, ond mae'r 2 dîm yma'n llawn cymeriadau cry. Wel, dyn nhw ddim yn y sefyllfaoedd yn y gyngrair am ddim. Williams, mae'n mynd i gael cyfle arall o beniad Smith. Ac ar yr ail gyfle, mae Smith yn ei lledu hi allan at sgoriwr gôl y Bala. Mae Mendes yn brysgamu lawr at ymwylwch yr Cosby. Venables. A mae'n cael ei gosbi am dynnu'r dyn yn ôl. Sôn am Venables, yn dod i bas o'n hyfryd i Mendes cyn i bas o at Corea. Ia, pan chi'n neud rhediad fel ymwysodwr, chi angen y bas na i fod ar y pwysau iawn a ddim berffaith ganddo fe. A i fod yn deg i Mendes, mae fe'n codi ben i fyny, mae'n gweld rhediad Corea hefyd yn dod ar ei ochr chwith. Dinebu gyda llaw, sgoriodd i'r Seintiau. Mae Roscoe a Draper ar y fainc iddyn nhw. Ac maen nhw angen buddigoliaeth. Wel, o'n i digwydd bod lawr yn
Wolford i sadwn diwetha, a i fod yn deg i Wayne Jones oedd i dîm yn fendigedig o'r dechrau i'r diwedd, ond ni'n teimlo bod nhw'n heiddi ennill y gêm na, a mi ymfryd, o'n nhw mor, ni'n trefnu i dîm mor berffaith i chwarae'n erbyn nhw, felly o'n nhw'n heiddio'r fuddugoliaeth, amddiffyn yn dda, gwrth ymosod gyda cyflymdra a llawn hyder hefyd. Ie, 3 pwynt sy'n rhwng y Seintiau yn yr ail safle a Cey Conna. Mae rhywun yn sôn am ddadfeilio o safbwynt y Seintiau, mae popeth yn gymharol. Yn ôl i safonau uchel nhw, mae colli un gêm yn sioc. A dyna ddigwyddodd, ond wrth gwrs hynny'n dod yn sgil cael gwerd o'i rheolwr. Ie, tipyn o sioc gweld y Scott Roscoe yn gadael i swydd. Ac wrth gwrs, mae pawb â'i syniad o be ddigwyddodd, da ni ddim yn gwybod na'r gwir amdani, neu da ni ddim yn gwybod yn swyddogol. Wel, mae yna sybrydion, ond newn ni ddim siarad amdana na hyn o Nick. Mendes, a Kay, a Shannon yn ei safle chydig bach yn anghyfarwydd. Davies lawr o asgell neb yno. Venables yn geid digon, geid niwsans. Evans a Correa. Venables di symud yn ddeallus, a gofn bod y groesiad i ddod, ond dim yn cyrraedd. Yep. Gol i ail golo. Ers ymuno ar bala o Southport dros yr haf. Economegydd ydi o yn ôl i'r radd. Bydd yn gallu cyfri'r goliau heno os di para fel hyn. Mae'n gri, Tommy. Mae'n chwarae'r cryf. Mae'n chwarae sy'n chwarae mewn modd bositif iawn. Heb fod yn y goliau lawr y tymor yma, ond am y llaeth, mae'n rhaid chi gyfrannu o ardaloedd eraill ar yr asgell. Williams unwaith am rhagor, a mae'n gymaint o gaffeiliad cael rhywun sy'n gallu taflu'n hir. Fel mae'r ymwelwyr wedi brofi hwnna ac unwaith, ac mae fel cic gornel, maen nhw'n symud i amddiffynwyr mawr i fyny bob tom na dafliad. Ie, a mae Bala'n dod a pob un chwarae'r nôl i'r Cwt Cosby amddiffyn. Wel, o sefyllfa go debyg ddoth y gol, mae Davies di symud asgell yn ddeallus, a Tepostyn pella. Ac mae drosedd ar sbitl. Ie, Thomas Owen y dyfarnw fyna. Croesiad. O ran i'n dda. Wy'n siŵr am y ti. Ie, da chi'n hoffi gweld Horan yn dod fyny pan da chi'n amddiffyn. Oedd a braidd yn or awyddus fanna i fraich o mewn i ochr pen. Sbitl. Ie, fi'n cael ei ddyn defnyddio fraich i neidio yn uwch na gallu fe, ond mae'n chwaraewr profiadol a chwarae teg i George Horan. Mae wedi bod yn gawr i Cey Conna dros y tymor yma wedi dod. A gol ar ben y cyfan, 39 mlwydd oed. A'r gol yn drydydd gol y tymor iddo fo. Un pwynt diddorol, gan bod y goliad fi mewn yn gynnar, Nick. Dyw Cey Conna heb ildio mwy na un gol y tymor yma. Felly, mae hyn o'n mynd i fod yn ddiddorol gyda, wel, 80 munud ar ôl yn barod yn y gêm yma. Sbitl yn ei chlirio, ie. Dim ond un gol mae'n ildio ar y mwyaf ym mhob un gêm nawr te. Pete yn ildio'r gic fanna mewn safle addawol tu hwnt i Cey Conna. Peniad gan Danny Holmes mewn fanna. Ddim siŵr beth oedd Pete yn neud fanna. Oedd ddim angen neud yna gwbl. Amddiffyn yr ail bêl Dlefyd oedd yn neud fanna. Dyle fod yn darllen y gêm o well yna. Ie, Danny Davies sydd yn rhoi'r brer i lawr. Wel, mae gan Danny Davies 2 gol eisoes. A mae un ohonyn nhw. Fe gofiwch chi wedi dod o gic rydd fel hon. Ac mae o'n un o chwaraewyr
y tymor yn y marn i. Maen nhw'n sôn am Leo Smith, maen nhw'n sôn am Will Evans. Ond mae hwn wedi cael tymor campus. Ydy o'n wedi allu gwella'r tymor hwnnw o'r gic yma. Ie, mae'r rhai ben yn ei ddwylo, ond dal i godi oddi. Ie, oedd un yn brech dda. Daeth y bel ddim lawr yn gyflym iawn. Ar ben y rhwyd yn gefn y gôl. Yn anffodus, dim ochr iawn i'r rhwyd. Ond yn sicr mae Danny Davies wedi bod yn un o chreuwyr y tymor i fi a i nifer o bobl eraill hefyd. Herwydd mae fe'n chreuwr sy'n licech chi fynd i weld yn ware. A mae'n cymryd amddiffyn arno. Fi'n cofio lan yn Seinti Newydd tymor yma yn y gêm gollon nhw o gol i ddim. Oedd e'n wych yn os oedd ni. Os yna neb wedi creu mwy o goliau'r tymor yma na'r bachgen yma, 8 gol wedi cael ei greu ganddo fo. Ac Bacare yn gadael. Andy Morrison ddim yn ofni gwneud y penderfyniadau dewr ac mae wedi cael dyn dan i lefo. Wel, dim rianodd oedd e. Oedd Bacare chwaraewr talentog iawn, ond oedd e diffyg cysondeb yn ei gemau. Oedd e naill ai'n wych neu oedd e'n wael. A un peth yn Danny Davies yn cynnig, mae fe'n cael, mae fe'n chwaraewr sy'n 7 allan o 10 bob wythnos. Yn sicr mae Ceicona heno yn chwarae bel uniongyrchol, rhoi amddiffyn bala dan bwysau ers y dachrau, wel, ers y funud gyntaf. A Williams yn gyffeiliad wedyn, mae hynny'n esbonio falle pa mae o wedi cael ei ddewis yn ydy. Ie. Tafliad hir arall yn cael ei bygwth. Un bach fer yn yr cyfle am y croesiad. Disney. William Davies. Falle ddyle hwnna wedi bod yn anelu nôl at rei o'r chwaraewyr oedd yn ymosod braidd yn hunanol. Ie, falle bach o diffyg profiad fyna. Ie. Wedi safle fe. Dim siawns bod e'n mi sgorio. Mendes. Smith wedi bod yn dawel ar hyn o bryd at Shannon. Tu mewn mae Mendes. Creuwr y gol agoriadol. Venables yn ceisio i rhyddhau hi. Shannon ar y dacl o'r tu ôl fyna. Wel, allan wedi cael gwell dechrau. Na, bydd e'n siomedig iawn bod nhw'n dildio gol. Yn enwedig un mor syml o dafliad hir. Bydd e'n ganryll gyda'i amddiffyn am hynna. Yn sicr, oherwydd pan bych chi'n sgorio goliau, am y munudau 50 munud nesaf, chi moyn cadw llechyn lan. Pete. Beniad gan Mendes. Mendes braidd yn fler fanna, Spittle yn flerach. Ac mae yna gic arall yn cael ei hildio, hwnna chydig bach yn bellach. Ie. Oedd y dyfarnwr yn y lle ar man iawn i roi'r penderfyniad. Mae Davies a Poole yno. Ac wrth gwrs, mae Holmes a Horan wedi ymuno a Wild. Ond ei fach sydyn, ond dim rhy sydyn i Alex Ramsey. Oedd wedi allan y posibiliad, mae wedi rhyddhau Captain Venables. William Correa. A mae Davies ar hyn o bryd ym nghanol popeth o safbwynt yr ymwelwyr. Pete. Dans. Williams. Ie, wedi osgoi. Ymdrech Kay i'w atal o. Chwarae'r bala
ddim yn hapus gyda'r dyfarnwr hyn o bryd. Nhw yn ildio cic unwaith eto. Wel, un peth am Oliver Kay, mae fe wedi bod o amgylch y gêm am dymhore. Ac mae'n gallu bod yn bach o fochyn o chwaraewr am y llwaith. Horan, ie. Mae fi'n chwarae o flaen Amddiffyn, o flaen Pete a Johnny Spittle. Jyst gweld y gol unwaith eto, ond Amddiffyn, sal fan hyn. Neb yn ymosod y bêl yn fwriadol os e. Y gol geidwad, wel, fi'n siŵr beth oedd e'n neud fyna. Naill gefnwr yn Spittle na Pete yn ymosod y bêl. A dwi'n meddwl bod yr hyn Ramsey, Drian, wedi taro'r bêl yn erbyn Kevin Penn Wild. Ac dwi'n mwysio os di hynny'n cyfri fel assist bach i Wild, ond ddim yn gwybod dim byd amdani. Ond y gwir amdani, fel mae oedd o'n barod hoi i ben lle allai'r bêl fod, a lle allech chi gael eich brifo hefyd. Wel, ti'n gweld trwy'n George Horan? Mae fe wedi bod yn digon o frwydre dros yr 20 mlynedd diwetha. Rhaid y sicrhau ti yna. A dwi'n gwybod beth ydych chi gyd yn gwneud, ond mae pawb yn astudio i drwyno, Tommy. Mae pawb yn sbio i drwyno. Ond, ti'n gwybod beth, Nick? Y gwaniaeth mwyaf, wel, fe yw lieutenant y reolwr Morrison ar y maes. Mae fe'n traws newid yn dangos i gyd chwaraewyr, reit, na beth mae'r bos yn moyn, a ni'n mynd i wneud na. A wyddech chi be, mae yna gic rydd arall wedi cael ei hildio gan y bala. A maen nhw'n tueddu hildio nhw o fewn cyrheiddiad ergyd i'r gol. A mae Davies, a mae Poole yn ei ffansio i unwaith ar rhagor, ac bod bala'n protestio, oedd hwnna'n gic rydd, a ddim oedd syml â hynny. Ail gynnig i Danny Davies. Wel, dwi'n mynd i ddeud bod wedi sgorio o gic rydd debyg eto. Mae hynny'n gwahodd cic sal, ond mae hwn yn gyfle. Davies, y bar clom oedd i nes yn doedd. Mae bygythiad yn dal yna Horan yn niwsans, fo sydd rhoi'r bêl i fewn, mae'n gic cornel. Ond Davies, fe drawodd o do yr hwyd efo'r gynta, oedd o'n agosach efo'r ail. Mae'n cymryd gwiriad, ydi ar un o'r wal. Will Evans o fe. Ond, chwarae teg, oedd, mi'n credu bydde fe lle wedi cael ei lawyddi Ramsey. Ond y pwysau gynhyddu ar Amddiffyn y bala fan hyn. Mae o. Williams. Golwr yn aros ar ei linell. Mae ti hwnt i bawb. Nôl mewn lle mae'n brifo. A Poole yn y diwedd. A ni tharo hi dros y bar. A mi fydd o'n teimlo falle efo'r lle gafedd a dyle fo o leiad i taro'r targed. Mae pwynt diddorol yn gynnu. Ni'n ni weld yr ergyd yma gan Poole yn mynd yn saff dros y traws. Ond y tymor yma, fel gol geidwad, mi'n credu bod wedi cael 8 lechen lan i Cynarfon y tymor diwetha, a dim ond 2 mae wedi gwneud y tymor yma. A falle, jyst dim lot o wyniaeth yn y tîm yma, ond mae pethau bach yn cyfri ar ddiwedd y tymor. Bêl wedi cael ei hanelu at Venables. Mae ar flaenau draed gydol yr amser, yn dydi, y gwiriad o Ben Crea. Ac os oedd yna hanner gobaith i fod, oedd Crea'n gwybod fydde Venables yno. A da ni'n sôn o hyd am fawn Venables i fod ar y postyn pella pan mae'r cyfle'n dod i benio. Ond mae o'n gwybod lle mae'r bêl yn mynd i fod yn ymosodol. A drosedd gan Dans, un arall o wynebau newydd uwch gyngrau'r Cymru y tymor yma. Dim ond yr aildro iddo fo gychwyn gêm i Gay Connor. Braidd yn hwyr a Kieran Smith fyna. Dans a Kay, yna'n fod yn brwydr, wel, diddorol gweld y ddau na'n mynd am rhyw bêl yn ganol y cae. Hwna ddi ar Crea.
Wel, fel amddiffynwr cydnerth fydde fod i casau y natur gôl y bala, ond mi ddo wrth i fod, y ffordd mae dim wedi ymateb wedyn, Tommy. Wel, i fod ollorus, Nick, 22 munud wedi mynd, a fi'n credu heblaw mae funud y ddau gyntaf. Dim ond, wel, ni wedi edrych i'r ochr dde, bron gydol yr 20 munud diwetha. Pwysau y bel mewn i'r hanner Ceicona drwy'r gydol yr 20 munud diwetha. Mae'n gystadleuol tu hwnt. Ond yr hogyn y crysau gwyn, fyddech chi'n deud, sy'n gorod dal ati ar hyn o bryd. Mae'r ymwelwyr yn dod fwy mewn iddi, dydy mae'r pwysau'n cynyddu. Smith at Venables, ond wedi troi Horan yn wych. Y bel at Mendes. Davies unwaith eto, gwaith da gan Davies ar ferchog, o'n i sôn am i allu ymosodol o. Mae'n gweithio'n galed na amddiffynol hefyd. Williams. Chwaraewr all sydd wedi dod o'r is-gyngrair. Tymor yma, Emino a Ceicona. Yn wedi creu argraff hefyd gyda'i ddioniau. Cyflymdra. Medru cymryd arno amddiffynwyr yn debyg iawn i Danny Davies. Bale dros yr amddiffyn yn chwilio am Will Evans. Mae hwnna'n drosedd. A mae'n ddiddorol ydy fel Andy Morrison. Mae o'n taflu rwyd yn eang ydy. Mae o'n canfod y chwaraewyr yma mewn cynghreiriau gwahanol. Yn gyntaf, pam mae Will Evans yn gwneud yna, wi ddim yn gwybod. Dim eisiau fynd yna gwbl. Ond mynd ôl, beth mae wedi cael coesau ni gyda'r ddau Davies a Williams, a wedyn mae'r hen bennau gyda fe, sydd yn gofalu ôl i hunain yn wych. So chi'n llywaru'r safon yma yn 39, 37, 36, fel mae Holmes a Wilde ac yn y blaen. Rhaid chi'n gofalu ôl eich hun, a mae'r bechgyn yma yn amlwg wedyn yn gallu trosglwyddo yna i'r chwarae ifanc sydd yn mewn, sut mae gofalu ôl i hunain. Oedd hwnna'n drosedd gan Shannon, dim amheuaeth amdani. Nick, mewn gêm o rygbi, byddai'r gydyn fel ni'n fod allan i 6 gwaith y fynnyn. Iawn. Pêl-droed i hwn, Tommy, mae lot caletach. Odi glei. Holmes, allan. Wel, falle mae dyfarwn ar, mae amser i roi gydyn fel yn rwy'n erwydd. Maen nhw'n ildio cic ar ôl cic rydd. Da ni'n bell o ffigurau dwbl. Yn chwarter cynta'r gêm neu chydig heibio. Ni droso na fi'n credu, Nick. O honna. Synigydd. Hongian i goes yn llythrenol. Ac mae bygythiad Ceicona o giciau gosod o beli uchel mor amlwg a maen nhw'n cael un cyfle ar ôl y llall. Un fach bwt. Pete yn ei ffeinio allan. Mendes. Correa. Mae hwnna'n gallu mynd. Y tu fewn i Correa mae Kieran Smith os allai ganfod o. Ac yn fanna, mae honna o bosib yn Garden Felen. Ac chydig bach yn ironic, mae chwaraewr Ceicona sy'n cael y Garden, ond fe nath Declan Poole atal cyfle ymosodol da fanna'n do. Wel, fel maen nhw'n dweud, nath ei gymryd i am y tîm, y Garden Felen fanna. Ond ironic, mae y tîm cyntaf sy'n cael y Garden Felen, a mwy na thebyg, dim ond i ail neu drydydd trosedd o'r noson. Biti hefyd, oedd o'n wrth ymosodiad bach addawol o safbwynt y bala. Ond profiad, Nick. Ynghyd sylwebydd i Tommy Sinig Morgan gyda llaw, rhag ond bod chi'n gwybod pwy dio? Shannon. Hwnna'n sal, wedi bala wneud mwy o gyfleon. Felly, pan maen nhw'n dod, maen nhw wedi bod yn bryn. Penia dan chwilio am Venables, Correa, Will Evans, mae braidd yn dyn yn dydyn yn methu cael y bêl lle mae'n y le i roedd i mewn. Mae hwnna'n bêl sal nôl mewn.
A Seintiau gyda llaw di sgorio eto yn erbyn y derwyddon. Derwyddon edrych mewn tipyn o broblemi ar waelod y tabl ar hyn o bryd. Heb ddau gweld nhw'n cael rhywfaint allan o'r gêm yna heno. Felly mae'n fwy anodd o wythnos i wythnos iddyn nhw. A'r cwestiwn mawr ydy, os na rhywun yn mynd i golli le yng Nghyngor Uwch Gyngrair Cymru y tymor yma, mae'r tîmau ar lefel 2, fel maen nhw'n cael ei galw, wedi bod yn disgwyl clywed ydy tymor nhw am ail gychwyn. Ond nhw wedi disgwyl clywed heddiw. Dyna oedd yr adduned. A ni'n clywed bod y gyfarfod arall wedi bod yn hwyr y pnawn yma. A mae'r cyfan yn dibynnu ar hynny. Os dydd nhw'n ail gychwyn, mae yna bosibiliad y fydd y dîmau'n dyrchafu a felly posibiliad fydd tîmau'n disgyn. Ond os nad yw'r is-gynghreiriau'n dechrau, wel bydd yna neb yn colli le yn yr Uwch Gyngrair. Na, a fod onest, ni ddim eisiau yna ddigwydd oherwydd chi eisiau cystadleuaeth. Dach. Mewn at Davies eto. Hanner cyfle mae hwn isio. Ac oedd yna 3 yn ei gael lawr. Balan ymwybodol o'i bygythiad o. Rasi Mendes. A dim nonsens o gwbl gan Danny Harrison. Ac mae'n 2 i'r Seintiau bellach yn erbyn y derwyddon. Ac eich atgoffa chi 3 phwynt sy'n rhwng Ceicona ar y brig a'r Seintiau Newydd yn yr ail safle. Ac ar ôl i Siom ym Mhen y Bont yn edrych yn hwlffordd dros y penwythnos, wel, mae'n siŵr na allai'r Seintiau bod wedi dymuno gwell gwrthwynebwyr heno na derwyddon. Just teimlo'r hyn o bryd, Nick, bod y Bala yn dachrau dod ôl fewn i'r gêm a rhwyfaint. Shannon. Oedd na lawio fanna. Oedd na'n sgrechian. Dim sgrechian tair. Correa. Mendes. Na di hwnna ddim yn gecrydd. Mae'n te. Diddorol gweld ail chwarae fan hyn. Gen mae George Horan oedd e. Croesiad oedd Shannon. Na. Penglin. Chwarae teg i Tom Owen. Ac mae eisiau chi fod yn ddewr beth bynnag i ddweud oedd Horan stildio kick-off spotting. O, dallai ddall pam nath ambell un roi sgrech fach. Hanner awr o'r gêm di chwarae. Hanner awr o gêm ddifyr iawn, iawn. Goli ar Seintiau gyda llaw. Ebi yn cael y gyntaf, Routledge yn cael yr ail ac Ebi wedyn yn cael y drydydd. Fel ne oddi. Yn gyfeisiad da. Allan gan Pete Will Evans mewn lle i'w gwylio a'i rheoli hi. Venables i'r chwith ohono fo. Dans. Horan. Ac Ceicona fel tas nhw'n gwybod lle mae'r ail bel yn mynd i lanio. Mae nhw'n gosod i hunain i'w chasglu hi. Smith. Ac ychydig bach gorfod y sylw gan Callum Morris. Ar hyn o bryd, Bala diffyg canolbwyntio rhoi bel bant yn rhy hwydd. Ceicona yn codi pob pêl, ail bel i fyny yn ganol y cae. Eisiau tecluso'i gêm i fyny. Dechrau pasio trwy'r ganol y cae. Cadw meddiant o'r bel. Venables ni hennill i. Ac falle mae sibrwd hynna rhag ofn bod chwaraewyr y Bala yn gwrando, ond dim ond un fuddugoliaeth sydd gan y Bala yn ei 19 gêm ddiwetha yn erbyn Ceicona. Rhaid chi fynd nôl i 2019 i gafod y tholau Bala giro Ceicona. Mae nhw'n fwgan i'r Bala, dim amheuaeth am hynny. Mae'n anhygoel bod record mor dda gan Ceicona yn erbyn y Bala. A hefyd mae Bala, maen nhw wedi cael canlyniadau, wel,
gwael iawn hefyd yn erbyn Saint Newydd dros ers dod i'r gyngrair. Record digon tebyg I be wedwch chi nawr. A mae Colin Caton yn edrych yn meddwl am yr union ystadegau rheini ar hyn o bryd. Ond dyna'r cam nesaf mae'n debyg i'r Bala ynde. Os nhw'n gallu gorffen y tymor yn o'r ail safle a hollti gafel nas gan Gay Connor Seintiau, mi fydde fo'n dipyn o gamp i'r dyn yma. Ond sicr dymor ar tymor, mae Colin Caton wedi gwella y Bala. Yn dangos falle hefyd, chybod, mae Nigel Ackroyd, cadeirydd hwnna, wedi aros gan gyda Colin Caton trygydol y blynydde. A chi'n edrych y glwbau eraill sy'n newid y rheolwyr mor aml. A 19 mis, felly yn dangos rhywun o gysondeb, yn dangos gallwch chi gael llwyddiant drwy wneud hynny. Will Evans yn disgyn o dan drwyn y dyfarnwr, dim byd o'i le. Medde fo mae'r bel gan Davies. Williams yn hydrach ydi o. Pete, a wyddwch chi be. Mae yna gec arall wedi cael ei hildio ac mae Spittle o'r diwedd yn mynd I weld carten fel yn y gallen nhw'n cwyno. Na, nath ei afel ni gris a wneud yn hawdd i'r dyfarnwr fyna. Cystadleuol, fel y byddech chi'n disgwyl. Ond Nick, rholl gicer hyd mae wedi cael, di'n neb gael dim un ar darged. Dim un penio wedi bod, felly, chywod, pob clod I amddiffyn y Bala, maen nhw'n gwneud yn dda I gadw nhw allan. A di Ramsey wedi gorau gyda'r bediad, na di? Yn aml iawn, maen nhw'n hoffi targedu Sean Smith ar y postyn pella. Poole sy'n paratoi I gymryd y gic unwaith eto. Yr amddiffyn yn sefyll yn gadar. Mae honno wedi cael ei hennill nôl gan Holmes. Nôl mewn â hi o Disney methu cael ei beniad I fi dans. Mae'n wedi daro I law o dydwch. A maen nhw'n cadw'r meddiant rywsut. A mae gan Poole. A sbiwch mor dair o Poole I gadw'r meddiant. Dyma hi'n dod mewn, Tommy. Ie, Danny Holmes, y profiadol, Danny Holmes, croesiad bendigedig fyna. Disney, wel, fi'n credu gael lygyd fyna, herwydd oedd hwnna'n edrych yn siawns gwych iddo fe. Gael ei dalcyn iddi, ond oedd ddim I fod. A dim gol y tymor yma I Danny Holmes, falle bod ni newydd weld pam. I fod yn deg I Danny Holmes, dim bod diw'n sgorio lot o golau, Nick, ond mae fe'n chwaraewr allweddol. Gath anafu a nath nhw fethu fe. Mae fe'n chwaraewr sy'n cael chwarae mewn sawl safle yn y cefn. Pan na'n 3 yn y cefn neu 4 yn y cefn, mae'n chwarae cefn o'r chwith, cefn o'r dde. Correa, chwilio am Evans. Ac dau chwaraewr fydd ni'n deud o'n ni heb sôn llawer iawn amdanyn nhw ydy Will Evans a Michael Wilde. A oedd hi'n bwysig iawn bod Ramsey'n cyrraedd fan'na, cos oedd Williams yn barod I fanteisio hora nôl I ganol cae. Felly, pwynt diddorol, Nick, am Will Evans, mae wedi, dwi ddim, nath ddechrau tymor ar dan. 10 gol tymor yma yn y gyngrair, chwarae fe a Venables I cael 60 o golau'r hynty nhw yn y gyngrair. Ond ar hyn o bryd, dwi ddim yn wario cystal a oedd e ddechrau'r tymor. Nid e fethu cwbl o gyfleoedd da yn erbyn derwydd yn cefn o'r wythnos diwetha. Felly, felly bod mae'r gêm, am llwaith, rhaid chi gael hyder nos e, a felly wedi colli rhywbeth o hyder am bod ddim yn sgorio. Ie, a pan ydych chi'n dair ar 20 oed ydy pethau ddim yn mynd o'ch praid chi, mae gallu effeithio'ch hyder chi, dydy? Yn sicr. Lle mae chwaraewyr profiadol fel Wilde, dwi'n meddwl am Draper, nôl ar y fainc, wythnos I wythnos, mae'n dal I sgorio. Ie. Ond y peth yw, fel y mysodwr, eich chi'n cofio y golau chi'n methu, cofio'r golau chi'n sgorio a'r dawn sydd gynnwch chi'n neud hynny.
Gan wybod fel mae Malcolm Allen yn ddeud o hyd, a chi'n gwybod y dawn a gyfle eto. Venables. Smith. Will Evans. Cadw I draed. Smith eto. Mae'r Smith arall tu fewn iddo fo. Ysbiwch lle mae Shannon yn sydyn. Hwnna'n bêl dda! A Venables gafodd yr ymdrech yn y diwedd, mae'n gic gornel. Ac peth pryn, sef bygythiad ymosodol gan y bala. Ond Danny Harris yma, chwaraewr arall profiadol, stopio'r ergyd yna I daro'r nod. Bale mynd gros i'r bwl 6. Dwi'n hoffi Shannon. Mae o'n amlwg mewn sawl agwedd. Mae hwnna'n gic dda nawr te. Mae'n dod I Mendes. Mendes di creu y lle. Davies I ar ei waro. Spittle. Shannon eto. Correa'n crio troi. Ac y bala'n cael ei cyfnod mwyaf pwrpasol bron iawn ers nhw sgorio. Yn well fyna, Nick, ond pwynt diddorol gyda ti fyna am Shannon. I fi, maen nhw wedi fethu fe yn ganol y cae heno. Fe wedi mynd nôl I chwarae fel cernwr de, oherwydd bod Ryan Price wedi cael ei nafu cyn y gêm. Felly mae'n dipyn o ergyd i'r bala, oherwydd, fel chi'n gweud, Shannon wedi bod yn gyson, gath e 2 gôl san diwetha yn erbyn y derwyddion cefn fel chwaraewr ymysodol o ganol y cae. Felly, hwnna'n dipyn o ergyd I dîm Colin Caton cyn i'r gêm ddechrau heno. A welson ni y funud yn ôl pan oedd o di symud I ochr chwith ganol cae, yr union fygythiad allai fod. Yn sicr. Mae'r ddawn ganddo fe I gyrraedd, chybod, mynd tu ôl i'r ymddiffyn, naill ai ar ochr dde neu'r chwith I fod yn deg iddo fe. Kay am gael ei ddeud. Ac Venables a Kay eisiau gwneud pwynt ac os maen nhw'n ildio gymaint o giciau. Wel, y siawns dda bod Kay yn mynd I gael cardyn fel yn cyn diwedd y gêm yma. Morris. Spittle ofni gwylio I Wild gyrhaeddodd. Pawb yn bod yn ofalus iawn bod nhw'n ildio cic o'r smotyn. A da chi bron iawn yn clywed rhyw floedd eironig ddychmygol gan y dorf gartre. Mae'r dyfarnwr yn rhoi rhywbeth o blaid y bala. Mae'n anodd i'r dyfarnwr I gadw heno. Mae gymaint o chwaraewr profiadol ar y maes sydd yn cegan a siarad ar dyfarnwr drwy gydol yr hanner cyntaf yma. Spittle, I fod yn deg fyna, oedd fi'n credu bod yna siawns gallai fod yn gic o smotyn achos Spittle oedd e'n rhy siŵr I hunan, drechu fyny, fi ddim yn eog. Na chi'n disgyn I Evans, ond mae cyfle wedi cael ei ddod. Diolch I gamgymeriad Holmes. A mae bala'n gorffen yr hanner cyntaf yma yn dda. Evans ond nath chwipio honna mewn yn dda. Poole. Smith I dal I redeg, Poole. Nôl at I golwr sy'n canfod Morris, oedd Morris yn mynd diolch am honna. Mae wedi gyd yn dda I chaliad Poole ac yn ar y bach mae Kay Conna yn llwyddo I chael ei allan, mae bala'n dod nôl. Maen nhw'n gorffen yn bwrpasol, Venables. A mae rhoi Poole dan bwysau. Kieran Smith, cic gol fyddi. Wel, I fod deg I bala, maen nhw wedi gwneud I Kay Conna, beth mae Kay Conna wedi gwneud nhw am yr hanner diwetha, sef cael y beir unigolchol I fyny a troi'r ymddiffyn. A o hynny, maen nhw wedi cael fwy o feddiant yn hanner Kay Conna wedyn. Ysgwydiad pen Evans fan hyn, tanlinellu falle'r pwynt nethoch chi. Mae o braidd yn hwystredig, di pethau'n cweit yn mynd o'i blaid o'n acdyn. Na, peth yw, pan chi'n rhedio y gêm, mae'n wedi chwarae
chod, bant yn erbyn ddim Pencampwyr, erbyn Seintiau Newydd. Mae'n gêm anodd bob wythnos i wythnos, a pan mae pethau ddim yn eich plaid chi, chi'n edrych falle wedyn am esgusodion, ond yn sicr i fod yn deg mae wedi cael tymor gwych hyd yn hyn. Shannon at Smith, at Mendes. Ydy Mendes ddim di siomi, oedd yma'n disgwyl dechrau'r gêm. Pete. Mae fe'n yw'r chyrwyr yma yn ganol y cae, Nick, sydd yn mynd dan y radar, sneb yn weld e, ond mae fe'n gwneud gwaith celfydd, mae'n gweithio'n galed, mae'n taclo, mae fe'n rhoi'r beli syml. Poole. Kick Gornel. Will Evans oedd yn ôl. Torf dda tu ôl y gôl yn y... O'n i'n licio tynnu sylw atyn nhw. Mae nhw'n meddwl bod nhw fatha ryw helwyr ffesantod yn gallu cuddio yn y cysgodion. A mae llygad Tommy Morgan di gweld nhw. Williams i gymryd y gic Gornel. Wild wrth gwrs yn aros amdani hi. A hwnna di mynd allan yn ôl i fewn ydy mai. Fel i sôn yn gynharach, mae hwnna'n rhwystredig ofnadw i reolwr. Chi'n bod yn gweithio'r ciciau rhydd, ciciau cornel, wel, neithiwr yn amser wedi ymarfer na fe. So, bydd Andy Morrison yn gandryll am hynna. Ac yn munud ola hanner cyntaf hefyd cyfle i gymryd y fantes. Mendes eto allan at Shannon. Mendes. Williams. Wel, mae'r gêm di llifo. Dwi'n mynd cofio anaf. Fydd am llawer o amser yn cael ei ychwanegu. Ie, i fi, mae wedi bod yn gêm dda. Do, fel ddyle hi fod. Ie. Y tîm sy'n ar y brig yn erbyn y tîm sy'n drydydd. A bygythiad y Seintiau'n chwarae heno hefyd ac maen nhw'n sgorio'n ffri. Ie, fi sŵr bydd ar ôl gêm yn pen y bont, sa'n diwetha, bydd Andy Morrison yn chi'n gweld y cyfaliadau nath ar ôl y gêm, siomedig bod nhw wedi, ond wedyn gyda nhw'r newyddion gwych. O Sir Benfro bod y Hwlffordd wedi curo'r Seintiau Newydd. Aaron Williams eto. Shannon efo fo. Mae wedi chwarae'n dda ar ferchog. Munud o amser ychwanegol sydd. Poole. Mendes. So gyfle un ymosodiad. Bel gan Will Evans. Mendes eto. Kay. Smith tu allan iddo fo. Yna Smith tu fewn iddo fe hefyd, mae'n anwybyddu hwnnw. Ond digwyddiad ola, hanner cynta, gychwynnodd yn ddramatig neilldiol efo gôl yn y funud gynta gan y blaenwr mawr, Raul Correa. Dipyn o sioc i'r tîm ar frig yr uwch gyngrair, ond y capten Horan yn dod i'r adwy i ben o yn rhoi'r bel yng nghefn yr hwyd. Ac ar ôl hanner cynta cystadleuol neilldiol, y sgôr y Bala 1, Cei Cona 1. Dewch nôl ato ni mewn ryw chwarter awr ar gyfer yr ail hanner.
Chris yn ôl I faes Tegid, yma yn y bala ar noson braf, noson lonydd iawn, dim glaw, dim gwynt, ac popeth yn gyfartal rhwng y cochion ar y brig I capten George Horan di sgorio I gol nhw a'r bala yn y trydydd safle wedi mynd ar y blaen efo gol gan Corea. Ar y noson mae'r seintiau yn chwipio'r derwyddon cefn eisoes o 2 gol I ddim, a hynny ar yr egwyl. Abertawe'n colli gyda llaw o 2-0 yn Bournemouth ar hyn o bryd. Wrexham ac Eastlei'n gyfartal 2 gol yr 1, Caerdydd ar ei holi. A dim newid yn y naill dîm na'r llall, a chyfle cynnar i'r bala gael gwneud be nath Cei Conna gydol yr hanner cyntaf. Rhoi ciciau'r hydd mewn i'r cwr Cosby. Oedd Pete yn galw amdani, fo sy'n cael ei ben iddi hi hefyd yn y gam sefyll. A Venables oedd yn cam sefyll, ond dyna le fydde fo'n den hongian ar y postyn pell yna yn aros am y cyfle. Shannon, gyda gigrydd, Pete, neb ar ei gel yn agos dy fe, penio nôl mewn, ond Chris Venables wedi mynd fymryn ffri gynnar fyna, neu'r I araf yn dyn nôl. Tîm bach yn siomedig o'i safbwynt o, ac os oedd y gic yn amlwg wedi cael ei gweithio, oedd Pete yn gofyn am y gic gan Shannon, oedd hi'n gywir ato fo, ac ar ôl I Pete wneud y gwaith creu, wel, oedd o'n gyfle yn doedd. Mae'n diddorol, pan mae amddiffynwr mynd I fyny, a maen nhw'n symud oddi wrth y gol, mae fel se amddiffynwr, yr amddiffynwr sy'n marcio fe, mae'n iawn. Ond chi'n just troi off am eiliad, a chi'n ennill y bêl. Cic gol. Dim newid fel o'n i'n deud. Yn y naill dîm na'r llall. A'r rheolwyr. A dim syndod ar sail y hanner cyntaf yn fodlon parhau efo'r cynllun sy'n ganddyn nhw. Fi'n siŵr bydde Andy Morrison, ni'n gweld fyna nawr, bydde fe wedi bod yn siarad gyda'i chwaraewr ar amser gweud, gwrandwch, ni wedi cael gymaint o gicio'r hydd, mae angen safon well yn yr ail hanner i'r bêl sydd fi mewn, a mae'n rhaid ni ymosod I yn lot fwy positif hefyd. Ac os petai Cei Conna yn deisyfu unrhyw beth mewn gêm, ciciau'r hydd a chyfle'r ar bêl mewn i'r cwrt fydde hynny, a fe gawson nhw, wel, go bryd bod y gêm di bod pan wedi cael gymaint mewn un hanner. Ond dim un cyfle clir. Os yma'r bediad di bod y gêm. Nagos. Mae Cei Conna di taro'r bar yn ogystal â cefn yr hwyd unwaith. Wild yn ei hennill I unwaith, Wild yn ei hennill I eto. All na hi gan Pete at Smith. Ac Harrison yn ei fyrhau i'r sgrech, basio nôl at ei golwr. Rhyw wthiad bach gan Wild fan'na yn doedd. Dyfarnwr yn gadael I hynny fynd yn ei flaen. Ac rhyw gyffyrddiad bach fel yna gan Wild. Tan linellu brofiad o. Dans. Chi'n just teimlo, 50 munud cyn yr egwyl, Nick, oedd Oliver Shannon a bêl awr asgell dde, oedd nhw'n edrych yn fygythiol iawn. Mi'n siŵr bydd reolwr Colin Caton yn edrych yn yr ail hanner I adeiladu arni yn ystod yr ail hanner. Ie, mae wedi chwarae'n dda. Oliver Shannon. Academy Everton gynt, wedi cael cyfnod o chwarae bêl-droed yn America hefyd. Cyn penderfynu pam ddylen ni fod yn California pan fyddai fod yn y bala. Mae herwydd y golwg gweidd godidog wedi gweld ar y ffordd yma hyn o Nick. Wel, oeddech chi'n canmol, Tommy, eich taith I fyny o Aberystwyth.
O, Cariedig gyda ddau gael honna mewn. Mae'n beder gol i ddim bellach i'r seintiau. Wild yn ceisio nelu'r bêl fyny at Williams. Smith yn tacluso. O, mae honna braidd yn fyr. Ac o'n i'n mynd i ddeud, mae ar Smith beint i Ramsey, ond bosib fyddai fe aros yn hir cyn cael ei. Pete. Yn dda bod e ar ddi hun o'n o dde. Wel, sa'ch chi'n mynd diolch am hon? Na ddech. Smith gynt o Gay Conna, wrth gwrs. Di bod na ar fenthyg ac yna nôl am ail gyfnod am 2 blynedd. Mae'n wedi chwarae pob un eiliad o'r tymor yma hyd yn hyn i'r Bala. Tasa honna heb gyrraedd y golwr, felly os am wedi chwarae gêm nesaf. Spittle. Wel, gynt o Gay Conna hefyd wrth gwrs. Ac yn ifanc yn yr amddiffyn o gymharu ag amddiffyn yr ymwelwyr. A Tommy a fi'n edrych ar oedran rei o'r chwaraewyr yma. A mae yna 5 chwaraewr oedd y maes yma sy'n mynd bell o'i 40. A da ni'n gweld ymheth o'i chwarae nhw. Dafnau bach o brofiad, hwnna'n bêl hyfryd i mewn yn dydi! Ac oedd angen arbediad, a ni'n deud bod e ddim arbediad i bod. Arbediad campus a Wild oedd bron a sgorio. A tasa Wild wedi sgorio, fysa'n 2 ganfed gol iddo fo. Nawr te. Mae Correa yn cael ei gosbi. Ond be am y cyfle mae Wild, be am yr arbediad. Sawl digwyddiad fan hyn, Nick. Danny Holmes, croesiad gwych mewn i'r cwrt 6, peniad Michael Wild, ond ymateb o gol geidwad, Alec Ramsey yn wych fan hyn. Beradlami i fyny, a ydych chi'n teimlo bydd Michael Wild yn gwneud yn well fan hynna. Ydy yn gyfre dda iawn iawn. A Dans i fod yn deg yn effro hefyd yn doedd. Wild eto. Spittle o, mae wedi methu honna. Ac mae rhyw ddigwyddiad felly. O, da chi gallu gweld Ceic honna. Mae wedi codi nhw chydig bach. A dyna'r agosa, heb sgorio. Da wedi gweld yn y gêm yma. Sizlevich gyda llaw y cic o'r Swatyn, sgoriodd y bedwaredd gol i'r seintiau newydd. Ac mae'n noson dda o goliau, a mae'r goliau i gyd i'w gweld ar mwy o sgorio nos fori am 10 o'r gloch yna. Rhaglen arbennig nos Wener, 58. Cofio Dai Davies ac enwau mawr pêl-droed yn sôn amdano fo ac am ei yrfa fo. Di Sadn, dyn ni nôl yma, y Bala yn ebyn Canarfon, am hanner awr wedi 2 ar S4C, felly wythnos lawn o ddigwyddiadau pêl-droed. Williams i gyfle cyntaf yn yr ail hanner i hyrddio hon i mewn. Davies gafodd yr ergyd. A maen nhw'n apelio. Ond unwaith eto, y tafled hir, creu problemau'n amddiffynol i'r Bala. Pennydd allan, dim yn mynd rhy bell. Raw Correa wrth weld. Danny Davies yn gofyn am gic grydd fyna. Venables yn pennu allan. Correa sgorodd y gol agoriadol o'r gêm yma ar ôl munud. Neu llai na munud. Edrych yn hollol ddiniwed. Davies. Mendes ar ei waro. Wild.
Wild eto. Uwch na Pete. Ac da chi'n teimlo fel yr hanner cyntaf. Yr ymwelwyr sy'n setlo. Y bêl di cael ei hanelu at Wild Spitler ni ffenio'i allan. Dans. Wff. Disney. Teimlo bod Michael Wild wedi ennill gymaint o bel yn yr awyr yn erbyn 2 gawr sydd gan y Bala. Di gyfaddod fyna gan Disney yn erbyn Corea. Mae dim ond 2 garden felen da ni wedi gweld yn y gêm yma. Wel, di ddim wedi gwneud yn gêm fedr, Nick. Mae wedi bod yn gêm o un drosedd ar ôl y llall, a hynny'n tanlinellu mor gystadleuol mae wedi bod. A'r rheswm am hynny ydy mae'n gêm mor bwysig ar adeg yma'r tymor i'r ddau dîm. Will Evans, Venables, nôl i Lwybr Evans. Wel, nath o chwarae'r fantes neu nath o weld bod y fantes wedi dod i ben, dydwch chi? Yeah. Just rhywfaint gormod o bwysau ar y bêl na gan Chris Venables. A ddim tynnu nôl fyna, dy fe? Nath o ddim. A chwarae teg i'r dyfarnwr. Roiodd y bob cyfle. A mae Venables sgoriad efo cic o'r smotyn ddisadwn. Yn edrych arni, ond yno hefyd mae Shannon a Mendes. A mae... Nick, sech chi'n ildio gol o'r ardal yma, dyn ni'n siomedig iawn gyda'n Gogedwad. Cei gyda llaw oedd yn y pwyllgor blaenoriaid efo Shannon a Mendes. A mae o di gadael. Mae'n bell, mae'n gywir, ond troi a throi o fi. Braidd yn rhy bell i gyrro Gogedwad. Wel, ysgoriodd y 2 gol ddisadwn, pam ddim mynd am un arall heno. Ie. Mae yna sôn am newidiadau. A Craig Curran, blaenwr yr ymwelwyr di'r cyntaf. Ie, ni e weld lawer o Aaron Williams i ni. Falle yn cael un... Ar wahân i'w dafliadau hir. Ie. Ond mae Danny Holmes gan nhw hefyd sy'n gallu taflu'r bêl mewn yn hir, felly dim problem fyna. Os da chi'n clywed ryw reg fach, da ni'n ymddiheuro. Un o ganlyniadau, pyd cael torf sy'n rhegi i guddio'r chwaraewyr yn rhegi. Davies! Cedi na i drydydd cynnig o'r noson o tu allan i'r Cwrt Cosby. Dwi'n hoffi hwn, mae rai fi gyfadde. Mae wedi gyd argraff yn dydi. Mae wedi creu argraff. A meddwl dwi'n credu oedd e'n wedi wario pel drod yn y 2 dymor diwetha. Felly, cricedwr oedd e. Felly, wedi cael anaf yn cael yn wario criced a wedi penderfynu wedi wario'r bêl gron a croeso i'r gêm. Herwydd mae wedi creu argraff a wedi wneud yn wych. Tymor yma fe'n gweud gynharach 8 assist y tymor yma. Ond Bulls, di hwnna ddim, mae'n wedi gyrraedd crea. Wild. Wel, mi ath o lawr, os gafodd o'i faglu, mae'n garden yn dydi. A fe'n gweud bod e'n gyffwrdd ag e. Mae rai fi gyfadde, dyna pam nes i ddeud os oedd na fagliad. Falle mae mymryn y gyffyrddiad oedd hi, ond pan chi'n teithio o'r cyflymdrodd mae cyffyrddiad, mymryn y gyffyrddiad yn gallu cael chi gwmpo drosodd. Ie. Cyfle i wneud be? Da chi'n gwybod be. Pel i mewn i'r Cwrt Cosby. Davies. Honna'n fach fer. Ac unwaith eto, sgrech am gico'r smotyn. Wild oedd yn hawlio pryd hynny.
Ac yn y cyfamser, mae Ramsey am ei chlirio i ben arall y cae. Ydych chi yn rhyw deimlo bod hi'n poethi. Venables, chwilio am Will Evans, nôl eto at Venables. Sawl dewis ganddo fo, un di Smith, mae Shannon tu fewn i Smith. Shannon fewn eto. Y peniad yn ddigon, a mae Holmes yn cael ei chlirio. Wild, chwilio am Williams. Mae yna awr o'r gêm wedi chwarae. Yr amser pa mae'r rheolwyr wrth gwrs yn dechrau meddwl am newidiadau. Bydd yw Nick, os chi'n eilydd, chi eisiau o leia hanner awr i chi roi argraff ar y gêm. Williams i gymryd y tafliad. Mae'n noson hyfryd yma. Mae'n hollol llonydd. Dim un noson am lyca fo, ond mae o'n ennill un pel ar ôl y llall na'r awyr yn dydi. Ac eto gyd, Nick, fe sy'n cael y cyfr y gorau. Yeah. Gael y peniad na, felly mae fe'n ymwysadwr profiadol, mae fe'n gwybod pwy sefyllfa, pwy safle i bigo fyny, ble mae'n mynd i gael y gorau o'r amddiffynwr, mae fe'n darllen i gêm o'r amddiffynwr, a na pam mae fe wedi bod mor llwyddiannus dros y tymorau. Dych chi'n cael y teimlad bod Cei Conna yn meddwl bod buddigoliaeth yn bwysicach iddyn nhw. Maen nhw'n gwybod, mae'n siŵr, bod yna driffwynt yn mynd i ddod i ran y Seintiau Newydd heno. Ac yn sicr, wrth i Holmes fod yn fler a dyd y lleia. Ie, ond am y waith fel ymwysodwr, chi'n teimlo'r amddiffynwr yn dod o'ch tu cefn chi, a chi'n rhoi eich pen ôl allan a drosod a dim bob amser yn gigrydd. Ie, Harry Kane di'r esiampl o hynny wrth gwrs. Ac yn llaw i chi wrandawyr a gwylwyr wybod, mae Tommy Godi nath roi ben ôl allan i ddangos yn union be oedd o'n neud. Diolch byth oherwydd pellter cymdeithasol, mae ddigon pell i ffwrdd. Cosedd gan Smith. Ie, dim yn gêm fudur nac di Tommy, ond mae'n cael ei thorri gan y cicer hydd ma'n dydi. Ie, yn gwmws. Mae'n am lot fan yna godd. Dim oedd e bron. Kieran Smith oedd yno. Nath off adael y cae. Efo Anaf Disadwn ac rhyw gic i Danny Davies. Mae'n eilyddio mynd i fod Craig Curran. Di hwn. Ac Neil Dans ydy un o'r chwaraewyr sy'n mynd i adael. Ac mae'n siŵr mai Samaran Simdŵl ddaw mlaen yn ei le fo. Ie. Craig Curran. A Craig Curran. Bositif iawn wrth o Andy Morrison. A fel oedden ni rhyw ddarogan neu chithau i fod yn deg efo chi, Aaron Williams di gadael y maes hefyd. Felly Dans a Williams di gadael y maes, a Singdŵl a Curran ymlaen fel yr eilyddion. Wel, sneb yn mynd i cofio y gol sgor o dde ar lan ei dyfyrdwi. Rai misodd yn ôl ar ddechrau'r tymor. Gêm gyntaf tymor yn fe. Oedd hi'n gol o didog o bellter mawr. Chi'n just teimlo bod y ddau dîm yn teimlo rwystredig pan mae'r dyfarnwr yn stopio y gêm a trwy'r amser. Ond ddim lawer, wel, mae'n goffod stopio. Maen nhw yn drysedden, dydyn? Oedden, maen nhw yn. Dim nhw'n drysedeg y cas, ond just rafu'r gêm lawr.
Dau dîm di-gyfaddawd a deud y lleia. Ond dau dîm ar berwyl mwy na sy'n ganddyn nhw ar hyn o bryd. Dyna'r gwir amdani. Dydy pwynt ddim yn wych i'r naill dîm na'r llall heno. Mae hwnna'n bel dda mewn, sôn am wych. Nawr te mae hwnna'n Gico Smotin, dydy? Ydy mai. Ac yn y diwedd, oes am llawer o brotest i weld, Tommy? Na. Dyfarn yn gofyn fe nath y drysedd. Gle fe fo'n gwybod. Yeah. Michael Wilde fe, unwaith eto, neb yn agos o fe, wi ddim yn siŵr beth o Spittle wneud fyna. Peniad rhydd iddo fe fyna. Och. Wel. Wel, fe alle hon fod yn gic o'r Smotin. Bwysig iawn, iawn. Morris sy'n paratoi i'w chymryd hi. Dim camgymeriad o gwbl. A mi fydde fo yn gwybod pa mor bwysig oedd y gic yna. Mae Cei Cona'n gwybod pa mor bwysig fydde buddigoliaeth yma. Ac ar ôl bod ar ei holi, mae Cei Cona ar y blaen o 2-1. Wel, unrhyw ifanc sydd yn gweld y gic o'r Smotin yna, na sut chi fod i cymryd nhw. Nerth, tu ôl i'r ergyd, codi'r bel, y ddwy lath i'r fyny. Dim gobeith i'r golgeidfad. Callum Morris, oedd e'n arfer bod yn chwarae, pan oedd e'n chwarae i ddinas Bangor, oedd e'n sgorio goliau, gymaint o goliau o ganol y cae, ond ers bod e'n dod Cei Cona, mae Andy Morris wedi newid fel fod yn mwy amddiffynwr o ganol y cae. Ie, 4 gol oedd ganddo fo cyn hynna, mae nawr yn 5. Wild. Curran. Chymod, diddorol yma, peniad rhydd fyna i Michael Wilde, mae fe anfyddeuol fel amddiffynwr i adlu fynd. Oedd mewn 5 clath iddo fe, Nick. A'n penio nôl yn gros i'r Cwrt Cosby, wedi'n gweud yn gynharach am ei brofiadau, na lechyn, na'r gwaniaeth bod nhw ar y brig. Yn pethau bach sy'n neud gymaint o wahaniaeth byddai bobl ddim yn sylwi. A fel oeddech chi'n awgrymu yn absenoldeb Williams, Holmes yn cymryd y tafliadau at Davies. Gormod ar honna, a mae Horan wedi symud holl ffordd o'r amddiffyn i ymosod yn edrych ar Davies ac yn deud, dyna ti'n roi mi a fi'n rhedeg yr holl ffordd nôl i'r amddiffyn. A hefyd, ti'n gwybod thing oedran ni? Ni'n lyfio'r pensiwn yn darllen i boced e. Ie, a mae Davies yn edrych fel tasa wedi cael cerydd. Mae coeliwch fi mi gafodd o'n. Pete yn uwch na Wild, Davies oedd i mewn. Nôl eto at Davies. A Curran yn symud mewn at ymwyl y llinell 6. Cei gliriodd honna ddim pwysig bod o'n gwneud. A mae yna Garden yn mynd i fod, rhaid nhw fod yn ofalus iawn. Mae Spittle wedi cael ei mewn i'r ffrau, pan oedd dim angen hynny o gwbl. Ie. Un o'r echrau'r balan, teimlo braidd yn rwystredig fyna dwi'n teimlo. Nawr, bydd yn diddorol sut mae'r dyfarnwr yn mynd i rhoi'r cerddi yma allan. Danny Holmes. Yep. Holmes sy'n ei chalu. Ymhen arall y cae gyda llaw, mae yr eilydd Sengdŵl wedi aros lawr. Mae nhw'n ffrindiau mewn gwirionedd. Wel, y peth yw, Nick, pan ti'n mewn arno, mae'r crwyr yma'n chwarae erbyn i gilydd, gymaint o weithiau y dod tymor. Newydd oedd mlaen fel eilydd mae Sengdŵl. Edrych na ni'n wedi yn amlwg i Berlin, ond... Ie, mae'n edrych allu bydd yn ddylyddio to. Davies unwaith eto
yn creu. O, ie. Wff, ffordd nath o ddisgyn oedd ond, Ie, ie, Berlin yn gedi. Gedi bydd na eilydd yn dod arno yn lle'r eilydd. Ac gwir amdani ydy, yn ffodus, maen nhw'n cael eilyddio. Fyny at 5 eilydd yn cael ei ganiatáu. Dim ond deirgwaith gewch chi eilyddio. Gewch chi'n atal y gêm neu oedi'r gêm 5 gwaith. Ond sy'n ni yn syni, sy'n ni'n gweld sy'n dŵl yn chwarae rhagor o ran yn y gêm yma. Mae yna ragor o bêl-droed byw i ddod ar Esbydrec ar sgorio. Da ni'n cychwyn nôl yma. Y Bala yn erbyn Caernarfon am hanner awr wedi 2 ac yna mae'r gemau rhyngwladol yn dechrau. Wythnos i nos fory, Gwlad Belg yn erbyn Cymru, 57. Ar y disadw, mae yna 2 gêm. Caernarfon erbyn Met Caerdydd am had i 2, a wedyn Cymru yn chwarae gêm gyfeillgar erbyn Mecsico am had i 7, a wedyn rhagor i ddod yr wythnos ganlynol. Cymru yn erbyn Weriniaeth y Siec am 57. 2 gêm allweddol ar gychwyn y daith i gwpan y byd. Efo gêm gyfeillgar a 2 gêm uwch gyngrair Cymru yn y pair hefyd. Bel yn sydyn fyny chwilio am Will Evans. Ac dangos faint o broffwyd dwi, pidwch cymryd tips betio gen I byth. Mae Sing Dŵl yn ôl ar y cae. Da gweld hynny, achos o'n edrych yn gwymp digon anifyr. Ie, pan bych chi'n troi'ch penlin, mae'n gallu effeithio ar eich ligaments chi. Diolch, Tommy. Am wneud fi edrych yn bach llai o ffwl. Ie, methu faroliadau meddyg nes I. No, nes nid da, horrific ti. Nick, i gyrraedd ti wedi. Beth sy'n olygu cael sylwebu efo ti allu, ie? Yn gwmws. Horan. Agosau at yr 20 munud ola. Shannon. A mae angen I Bala ail ganfod I rhythm. Mae nhw allan ohoni braidd ar hyn o bryd. Will Evans. Correa. Mae nhw'n cael cic gornel. Wel, mae rhaid I Bala wneud rhywbeth. Sdim un clwb arall yn wneud y tymor yma, sef sgorio 2 gôl yn erbyn Cey Connor, sydd ddim ond wedi ildio 1 gôl yn bob gêm. Yn rhai gemau, dim 1 gôl o gwbl. Sing Dŵl sy'n lawr. A falle bod yr optimistiaeth braidd yn ormod. A mae peth callaidd efo wneud fydde cymryd chydig bach o orffwys. Ac ydych chi'n sôn am record amddiffynol yr ymwelwyr. Ffaith arall am y 2 dîm yma. Dim ond unwaith mae'r naill dîm a'r llall wedi colli gydol y tymor. Bala'n colli 1 o 19. Cey Conna'n colli 1 o 19 gêm. Ie, mae Bala heb golli ys 4 gêm ar 10 hefyd, Nick, y tymor yma. Ie, a Cey Conna ar rediad o 1 ar 10 heb golli. Ac bachgen yma ydi Douglas Tham. A mae o'n ysu ddod mlaen, a mae'n reswm am hynny, di erioed wedi dod mlaen I chwarae dros Cey Conna o blaen. Felly I gêm gyntaf o Douglas Tham, 1 ar 20 oed. Shannon. Will Evans! A wyddwch chi beth, nath o hynny ddwywaith I Sadwrn yn do. Cael peniadau rhydd, a mae o'n gwybod. Ar hyn o bryd I pethau ddim yn mynd yn dda I Evans. Wel, ti'n cael rhediad da a rhediad gwael o flaen y gôl, Nick. Ar hyn o bryd, mae Will Evans yn cael rhediad sâl o flaen y gôl. Peniad rhydd, ble oedd am ddiffyn Cey Connor ar goll, ond cyfle gwych fyna I Will Evans unioni'r sgôr. Dwi'n meddwl nôl ar wahân i'r gôl funud gyntaf. Dyna'r cyfle gorau o ddigymod I gael, ynddo? Ie, sicr, ie.
Cei yn ôl at Spittle. Y ddau gapten, Venables a Horan efo'i gilydd. Curran. Hwnna'n fer oedd Smith i ddarllen i'n doedd o gymaint ynglyn â pa mor effroedd Smith a chywirdeb y bas. Pas eilydd oedd yna, oedd newydd yr ar y maes, Nick. Mae Pen y Bont gyda llaw ar y blaen yn erbyn y Barry, a mae hynny yn ddiddorol. Ac mae Pen y Bont yn mynd i fynd uwch ben y Barry os dyn nhw'n curo nhw i'r pedwerydd safle. Os nhw'n ennill, mae Pen y Bont yn bumed a Barry'n bedwerydd ar hyn o bryd. A mae'n 5 i'r Seintiau yn erbyn y derwyddon. A mae'n 2-1 i Gei Conna yma ar faes Tegid. Nick, yn gynharach ti'n sôn am chwaraewr sy'n dal dy lygad i tymor yma. Un chwaraewr sy'n dal yn llygad i tymor yma yw Miles Davis. Chod, wedi bod yn llwyddiannus iawn ers symud o'r Met. Correa gyda llaw. Sy'n cael y garden. Braidd yn hwyr ar John Disney fyna, sy'n yn chwarae allan y safle heno. Diddorol falle bod yn dactegol bod Andy Morris yn teimlo bod Disney yn gwneud well gwaith amddiffynol ar Raul Correa. Na beth oedd. Yep. Declan Poole. Gol Pen y Bont gyda llaw yn dod o'r smotyn Kane Owen yn sgorio honna. Honna sy'n yn gêm dyn. Horan. Smith. A mae hwn yn chwaraewr arbennig o dda na chi. Mae'n gic arall cael ei hildio tro yma gan Morris ar ryw floedd eironig o'r coed. Lle mae cefnogwyr y Bala yn cuddio dan y canghenne. Mae yna rhywbeth yn mynd o'i plaid nhw fel na maen nhw'n ei gweld i. Mae angen gol ar y Bala. Os ti'n aros fel hyn, fydd na 12 pwynt rhyngddyn nhw a Cei Conna. Shannon sy'n gymryd y gic. Roscro gyda llaw di sgorio i'r Seintiau i gol gyntaf o i'r Seintiau. Yn cychwyn, cofiwch heno ar y fainc. Oedd yn dipyn o ddatganiad o feddwl be mae'r tîm, y clwb di buddsoddi yn Adam Roscro. Mae fe. Wi ddim yn sicr yn hunan bod ein chwaraewr sy'n mynd i sgorio golau y tap-ins yma o Lathen y ddwy. Ond yn sicr mae wedi cryfhau carfan Seintiau Newydd. Mendes yn gadael, Mendes i cael gêm dda. Odi, ond ni'n cael diwedd ar lawer yn weddar, wedi bod yn cael ei anafu felly cwarter awr ola i Henry Jones. Ie, Henry Jones, chwaraewr bach da i gael ar y fainc a deud y lleia. Un o'r chwaraewyr, nath o gyrraedd mewn rhyw gar go smart, oedd o'n dilyn Tommy Morgan ar y ffordd fyny i'r gogledd, dwi'n credu. Nath chi golli hefyd yn do? Do. Sgilio rali fi yn troi yn y brythdir, nhw e. Mae Curran di cael honna mewn i'r cwrt nawr te, mae yna oedi. Wild yn brwydro amdani hi. Ie, Henry Jones yn wedi clywed am y brythdir. Mae ganddo fo 12 munud i adael i farc. A mae angen rhywbeth ar y Bala. Evans. Syniad yn dda yn doedd bron a bwyd a Correa. Nôl eto Will Evans. Will Evans yn clywed yr alwad ac yn ei adael i ganol cae. Shannon. Cweit digon cywir. Horan. Llawer gormod o le ac amser i'w chlirio. Spittle. Nôl eto at Shannon. Hwnna'n digon cywir. Dwi'n Nick, na le mae Cei Conna mor ffodus, mae gen nhw gymaint o chwaraewr profiadol
sy'n gyda darllen y gêm pan maen nhw'n ddiffyn a yn dangos chwyd y canliadau nhw'r tymor yma. Maen nhw'n gallu dal mlaen neu ennill gêm yn hwyr mewn gêm yn hwyr. George Horan 39 mlwydd oed. Harris yn o'i blaen o'n 38. Yw chwytho, mae Holmes yn 31. Mae Dans di gadael y cae yn 38. A Michael Wilde, wrth gwrs, yn 37. Profiad. Wylis y tafliad na, Douglas Thorne. Ni'n hyrra o'r noson, yr eilydd. Than yn mynd i allu cynnig rhywbeth. Yma gan yr ymwelwyr ddigon ohono fo, sef tafliadau hir. A llai na 10 munud, wel, chydig eiliadau dros y 10 munud yn weddill. Edrych mlaen i gael gweld Henry Jones yn erbyn Tham yn y 10 munud ola yma. A chwaraewr profiadol yn erbyn y boi ifanc. Gynt o'r Wrexham, Tham. Spittle. Bala angen rhywbeth i newid. Pete. Mae eisiau rhyw ysbrydoliaeth arnyn nhw. Smith at Kay. Yn enwedig yn y trydydd ola'r cae. Shannon. Nawr te. Fel oedd o'n mynd i danio. Fel oedd i fis ar y trigger. A melyn di'r cerdyn. Hwn y safle gwych. Dwi'n siŵr mae Venables fydd yn cymryd y gic grydd yma. Mae edrych bod wedi cael y bel fyna ni we. O'r ongl wy yno. Wel, fi'n cael iddo gael i drodedd felly. Ond cael y chael oedd hi. Yn sicr allai weld pan bod o'n protestio. Am bod chi'n teimlo bod chi wedi cael y bel, ond hefyd chi ddim yn sylweddoli bod chi'n cael ei drodedd hefyd ar un pryd. Wel, Henry Jones sy'n cael y cyfrifoldeb. Mae'n dipyn o gyfrifoldeb pan ydych chi o'n newydd gamu'r maes heb gnesu ar noson oer. Yn enwedig pan ydych chi o'n disgorio unwaith y tymor yma. A pan mae Venables ar gael. Allan cefn mwy o ofal, mae hynny'n sicr. Ysgidiau oren yn barod i daro'r bel felen. A cyfleon di bod yn bryn. A mae Kay Conan i chlirio. A mae rai chi holi mewn gwirionedd. A naeth bod yn mwyaf o'r cyfle yna. Na di'r ateb. Shannon. Wel, methu cael y bel dros y wal fyna. Chi di'r heolwr, Tommy. Da chi'n flin iawn iawn efo am hynny, dydach? Wel, chi'n disgwyl eich wedi safon e, fwrw'r targed fyna, o leia. No, siomedig. Cymrwch e'r brychdir am sgwrs fach yno. Wel, dy sgwrdd y bach i'n gyflymach ag ar ein gartren o to siwr. Mae yna geir ar eich i gael gyda llaw. Will Evans. Oedd rhaid i mewn yn syth. Allan gan Harrison. Kay yn ceisio i hennill i Smith. Mae'n gec arall i'r bala. Cael ei hildio gan Wilde. Mae Wilde chydig bach yn fyr i dymer. Rhaid fod yn ofalus. Neu mae wedi cael carden felen gwbl fi anghenraid. Braidd yn rhy grif yna. Michael Wilde i Kieran Smith. Jones. Cic arall mewn, mae hwnna cael ei ffenni allan gan Horan, oedd hwnna'n digon da chwaith. Cyfle arall iddo wneud rhywbeth ohoniad Smith. Di Henry Jones ddim di cnesu nac di. Smith eto. All na dy Smith arall. A mae'n disgyn i'r eilydd.
Craig Curran. Curran. Spittle sydd efo fo. A mae honna'n hurt gan Spittle mewn gwirionedd, yn dydi? Wel, fi hynna yn canhoi'r gêm i fyny, Nick. Mae gymryd droseddau wedi bod o hyn o. Mae'n bod yn bod yn record beach o'r fod. A mae yna gyfle da wedi cael ei roi. Davies sy'n paratoi. Ochr bella'r cwrt, mae Horan a Wild. Disney. Oedd hyn i gyd i cael ei gynllunio blaen llaw, dydwch. Mewn â hi, a dyna hi. A mae honna'n gol arwydd o cael. Ac os mae'n gol sy'n sicrhau buddigoliaeth i'r ymwelwyr. A mae'n gol o bosib sy'n ei gwneud i bron yn amhosib iddyn nhw gael ei dal ar frig uwch gyngrau'r Cymru. Oedd na hen oedi, oedd na hen baratoi, Tommy. Sbiwch ar y lle. Y teniad lawr, Craig Curran ar y postyn pella. Michael Wild unwaith eto, dangos i dalent ar gai ben. Y bêl nôl yn gros i'r golgeidwad. A Craig Curran dangos pam bod wedi chwarae i Dundee a Dundee United. Yn y cwrt Cosby yn y lle iawn, ar yr amser iawn. Oedd angen i gyffyrddiad a Tommy? Oedd, os chi'n ymwysodwr, na chi'n ei siŵr bod y bêl na'n mynd dros y llinell. Oedd y dathliadau yn siarad cyfrolen, doedd yn? Wel, yn cael ei bod yn canhoi'r teimlad o hon yn gêm anodd i Cey Connor. Mae'n yn gêm anodd bant yn erbyn y dre newydd hefyd cyn y toriad. Os chi'n edrych ar y gemau sydd gan y sentiau newydd, yn cael ei bod nhw yn mynd i ennill i gemau nhw yn hunan. Felly, oedd hon yn gêm werth 6 phwynt i fi. I pwy bynnag oedd yn mynd i ennill y gêm. Wild yn ei ffinio i fyny. Ond mae Michael Wild, mae yn gymaint mwy na sgoriwr yn dydi. Chi'n sôn am asgwr cefn tîm, Nick. George Horan, Callum Morris, Michael Wild, sydd lawr y canol. Chi'n lle adeiladu pam da chi chreu'r profiadol fel yn y tîm. A maen nhw gyd i chwarae'r rhan heno, dydyn? O, yn sicr. Oedd y penawdau ar fi'n cael ei sgwennu am Michael Wild. I ddau ganfed gol yn uwch gyngrau'r Cymru. Ond oedd angen yr ychwanegiad bach. Ac oedd Curran yno. Evans, Henry Jones. Sy'n lawer o wyniaeth yn y ddau dîm, ond yn y ddau gwrt Gosby, na le mae'n cyfri, a heno, maen nhw wedi amddiffyn yn wych, ar ôl rhoi gol wael bant yn gynnar yn y gêm, a maen nhw wedi gweithio rhywfaint o fagic yn y cwrt Cosby i hunain i sgorio'r goliau. Dyn nhw'n dîm hawdd i'w caru nac dyn. Dyn nhw'n dîm lle da chi yn deud yn hoffi gwylio nhw'n chwarae, ond mae nhw'n dîm atho di gera. Wel, i fod yn deg, Nick, y peth yw, pêl-drod, gêm, os chi'n edrych am yw ennill gymryd o gemau gallwch chi. Sut chi'n ennill nhw? Wel, mae lan i'r sut chi'n chwarae, ond mae sawl ffordd i ennill gêm o pêl-drod. Ar rhan fwy'r amser, y tymor yma, mae Cey Connor yn ffindio ffordd i ennill y gêm. Petai'n gynnar yn y gêm, yn hwyr yn y gêm, maen nhw'n ennill. Sgynnach chi awgrymiadau yn eich pen? Amser yn y gêm, rhag ofn i Henry Jones ei ddweud gwirthio, felly oedi. Rhwng pwy mai, Tommy? Rhwng pwy mai? Wel, be wedi hoffi heno yw gêm tîm yw i. A mae Cey Connor i chwarae fel tîm. I bigo unigolyn allan, mae'n anodd, oherwydd sneb yn aros allan, ond i fi, heb os na gan i bai,
George Horan yn y cefn. Fe gath y gol, unioniodd y sgôr yn syth. A wedyn, mae wedi argwain I dîm yn wych o'r cefn. Mae yna drosedd arall yn cael ei hildio. Ac y Carden Felen I Spitl. Nawr, ta mae wedi cael un yn barod yn dydi? Ydy mae o. Mae Spitl wedi cael 2 Garden Felen. Ac yn halen ar friwiau y bala. Mae Spitl yn cael ei hel o'r maes oedd yn honni bod wedi cael y bel. Ac am noson, mae'n ffoi allan I fod i'r bala. Wel, dwi ddim yw e. Wel, bach yn anffodus falle fyna. Ond I ddim wedi profi pwynt I gyn reolwr. Be am y fraich? Wel, nath ddim, wel, gath i'r bel, ond I fi mae'r dyfarnwr, mae wedi Mae hwn yn hall. Camgymeriad fan. Mae hwn yn hall. Odi, I fod yn deg ddo fe. Bala lawr I 10 dyn. Da ni mewn i'r gynta o 4 munud amser ychwanegol. A mi fydd y bala nawr yn ysu am y chwiban ola. Mae mor syml â hynny. Ia, mae Chris Venables wedi bod yn dawel i'r tîm cartre heno. Maen nhw wedi cadw fe yn dawel. Maen nhw'n gwybod faint o problem mae fe'n gallu creu. Mae yna un eilyddiad arall yn mynd I fod. A'r bachgen sy'n aros I ddod i'r maes ydy Tim Moore. Ac o Tom Moore ar fy chwarae Ian Fynnes. Ac Danny Harrison sy'n gadael. Mae'r gadael yn digwydd, mae'r cyrraedd yn digwydd. Tom Moore. Wel, rhedeg y cloc nawr. Na gyd maen nhw'n neud ar hyn o bryd. Nick. Mae'r gêm drosodd. Bos na goni bai. Smith ar ei holi, mae wedi dda I gadw honna'n fyw. A dim di bod yn noson brysura yn y byd I Oliver Byrne, y gol i'r ymwelwyr na di. Na, I bymyd, ddechrau glan o'r tymor ddo fe. Mae'n llac. Davies. Gorfod ar honna, tu hwnt I cyrran. Pel I ddim fyna. Gosraffu amser os rhywbeth. Anodd gweld rhywun, ond Cei Conna yn mynd â hi yn yr uwch gyngrair ar ôl ennill yn fan hyn, Tommy. Oedd hi'n bwysig bod nhw ddim yn ennill heno I roi gobaith i'r seintiau. Nid rhi gynnar I ddeud. Na, rhi gynnar I ddeud. Ond y peth yw, mae mantis ganddyn nhw nawr, a mae'r pwysau yn mynd mwy ar y Cei Conna, ar y seintiau newydd. Felly, o'n i'n disgwyl nhw'n ennill heno yn erbyn tîm ar weilod y gyngrair. Felly, na, mae'n mynd I fod yn, ar ôl y toriad, y 10 gêm, yn mynd I fod yn gystadleol iawn, gen I ddweud. Cofiwch, da ni nôl yma. Ddi Sadwn pan fydd Cynarfon yn ymwelwyr. Ond mae wedi bod yn noson dda i'r tîm ar frig uwch gyngrair Cymru. Ac am yr eildron unig mewn 19 o gemau, mae'r bala'n colli. Mae Pen y Bont wedi ennill o 1-0.
yn erbyn y Bari. Maen nhw'n symud i'r pedwerydd safle. Fe'n braf gweld Michael Wilde yn cael ei Wel, ganfed gol yn bydde fe. bydde hynny yn goron ar y noson yn bydde i'r ymwelwyr. Ond unwaith eto, cic rydd sydd ddim angen i roi bant. A mae Bala di roi gormod yr yna bant hyn o. A Smith di rhoi nifer ohonyn nhw'n do. Ydy. Mae Seren y gêm, Horan isio hi. Mae Wild isio hi. At Horan mae'n mynd. Peniad allan. Gan Pete, a dyna ddigwyddiad ola'r gêm. Ac mae Cey Conna wedi gyrru neges glir a phwysig heno. Maen nhw wedi dod i'r Bala. Ie, mae breichiau nhw yn yr awyr. Maen nhw'n gwybod bod hon yn fuddigoliaeth bwysig. Corea wedi rhoi'r Bala ar y blaen yn y funud gynta 1. Ac yna Horan yn dod ar ymwelwyr yn gyfartal ychydig funudau'n unig, wedyn 2 gol yn y 5 munud agoriadol. A wedyn oedd y gico'r smotyn. Morris yn taro honno'n gywir am yr ail gol, ac yna Curran yn rhoi coron ar y fuddigoliaeth. Michael Wilde yn ei chreu hi. Halen ar y briw, oedd bod Jonathan Spittle yn cael ei hel o'r maes hefyd. Noson dramatig, noson bwysig i Cey Conna. Y Bala 1, Cey Conna 2, dyna ni gan Tommy Morgan. A fi nedwch nôl ato ni, cofiwch, mae sgorio yn ôl fis Sadwrn. Yma ar faes Tegid, y Bala yn erbyn Caernarfon. Oddi wrth y ddau ohono ni. Nos da i chi.